ɗon ndi sikke ko toragol non grand. Voilà. Il faut min petit an zéro ni quoi. Min kala ko tawɗa petit min min ke. Mission men o inni, abbola. Zéro an. A yiɗa oto. Ko ɗon. Ah, petit, ɗum ɗo ɗo yoni petit. Ɗum ɗo, a gasi jonati mi yaya kum. Mi yam jonta. Ɓa fala kawton fala. Yaya oto wona otooje ɗiɗi. E darade ngol. Ah, anda ko fala ngol. Ɗan jour feere otooje ɗaɓɓaɗe ni e nder aduna o. Wo oto an wadde, sikke wadde otooje ni. Ƴetta ɗo, gotal jonna ma. Accu fréquente gol ko fala. Accu an gérana mission ni. Ah, de. Sa géri Ça va, ça va. Welde. Ah, seeɗa nani. Honno wayi? Ah, ça va, alhamdulillah. Na laato no marsude? Seeɗa jam. Awa. Welde. Ça va, ça va. Eh, Sarata, mi nimsi yo aduna. Fii honno? Nani jiwo goo no maayi. Jiwo? Goreejo no wattiniraano ndu yurmii lan. Eh, hono tuma o maayi, neeɓi? Neeɓiraali. Hari o nawnu? O nawna. Hannde hari o jomba o seedida faami. O ari non ga o wondi e zenjo goo. Ɓay o wondi on zenjo ɗo, o ƴettani on zenjo ɗo reedu. Mi anndaa kono no ɓe geldiri ton, hamɓe discuter. Mais si ɓe discuter, si ko honno. Une fois mi yii non ko makko, anndugol ko makko, mi tawi mo bonni reedu makko non. O maayori ɗon. Eh! Billahi no yurmi ya. Ɗum fiti honno? Billahi mawɓe ɓen fof ko ari. Ɓe ñoo ɓe memataa mo parce que ko bandi. Wo yalti juuɗe, en plus wo ɓe juulataa mo. Ɓe juulaali mo? Ɓe juulaali. Eh! Ɓe juulaali few, wallahi no yurmi ya. Allah wittoy ko bonnani. Seede min ngol mooragol mèche. Eh. He kam miɗo weldi ɗo e jeune. On no expliquer lan haala. Ko pulaar tigi ɗi on haalani mi. Kono anndi ko mi pullo. Kono on haalani lan pulaar. Mi ronku faamude kam pulaar. Kono on ɗon o firanan kam pulaar ɗon. Si ko nanoowo pulaar tigi ɗi haalana kam pulaar ɗon. Anndi ko on ɗum minnata en? Seede mi mèche. Rewen Allah, selen ko ɓuri. Eh, min ɗo hay Allah dandu goɗɗo maayirde ni. Ndaari jooni on ɗon no maayi ni, duwiiɗo hay gooto juulaali mo. Hay gooto rewaali ka foti tawa ko paykoy ekkitotooɓe. Yaata naɓa on ɗon surra mo. Surrira no surriri wo. Allah dandu en sifa ɗum. On fuɗe neeɓu no waala gonno. Sancen, jokken ko moƴƴi nan. Min ɗo yaay no sancen ko jooni, jooni, jooni mi sancata. Jooni mi sancata hoore am nde. Min miɗo gayni décourageade. Eh. Wallahi billahi. O aduna ko zéro. Miɗo gayni décourageade mum few. Tawɗa hannde kere ko ya aru hiirinala. Voilà. Hay mi noddima ɗo. O ler ɗo. Mi alaa ɗaanaade. Mi alaa jooɗaade. Sikke piiji ɗin fof potti nodde fii no marsira sortondira e ɗum ɗo quoi. Parce que o tino ukke piège quoi. Mi sikki taw oto an o, ko gorsaaki fus waɗaama. Fus waɗaama. Isa faami. Ko mi faala non. Mi torkima mi jeejima parce que ko une semaine haldude no monda oto. Torkima mi jeejima okkan ka 2 semaines. Ɗum ɗuuɗi dey. Parce que Mamadou Bari, oto an ngal. Ni laatiri mo ma adde fuu sufan sanno, parce que mi alaa go sedde. Kono wono alaa jooɗaade kadi. A faami? Lan etaade haa no arra ko Mamadou Borto. So wari ɗon, en créa e filomre men nden, enen an e min e kotto Mamadou Borto, yewten. On moni? Adama o. Ko ɗum innuma. No terto ɓee ɗoo ko paykoy ni, selluɓe fija. Ko ɗeɓata ko ɗaano ɗo. Min faala en yewtu ɗo e geeƴe juuleede, min kadi mi hewtoya. Parce que jooni grand. Naam. Faala hokkan 2 semaines non. Hara ta dutu way fus. Ta wulu ay fus. E safan, waɗu confiance hoore an. Awa, no haaldi ɗon non, ɗan mi yaltata ka suudu. Ella ala, ɓay tumi décidi grand. A faami, ɓay tumi décidi, mi laaɓante, mi holla ma piiji ɗin. Mi waɗay. Isa faami. Mi si lan anndu hannde ko ni yaltirana mukkatano ko fewti. Min ɗo, après tout ça là, yaltoyɓe e golle ɗe. Min non mi accantaama koy kadi, si en gayni ɗum ɗo e régulay. Je vais te mettre à ta place. Ok, jonna lan goɗɗum ne grand. Ok, jonnete goɗɗum. Ah. Grand, ko ɗum ɗon ɗo wallata lan. Man lan non, a faami, ndaara no jonnira lan otta. Mamadou Bari non, mi sikku o alaa ma soupçonde fus. Fus, on ko fettuɗo non, on ko golle makko ko yarugol beere. Ko beere non yare ka nder oto anndi. Beere yarataake nder ton. Taw waɗu kadi piiji bonɗi goo no ton, ɗi Allah yiɗaa. Aji wona ta nder ton. Parce que anndi min, no mi haalane, anndi, abbo de, a wallitoto lan ɗum. Mais hoore ko wallata lan ko, en laaɓotiray poy, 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 poy. Tawul bonen non grand. Voilà. Tawul ɗum ɗon. Awa, ko yo jooɗo ko sikki o yara haa o panique o, mi ƴetta mo après mi tumba mo hoore makko coffre ñaama, yana ko julle de. Ƴetta mi artira mo haa ka suudu kadi. Kono on programme ɗon, ƴettanay on feere ɗon kadi. A faami, tuma o suuli après maɗon hito kadi. Kono huɗa ɗon, Des fois, mo suuɗa ɗo après, ƴetta ɗon jiwo, ɓe naatira ko nder hôtel ton. Golle makko non kadi, cawɗe. Waaden taafuujo, taafuujo, mi haalantaama fii makko tun. Billahi. Jooni min mi yilto. Ne? Ala yiro ɗon. Oh. Madame nan. Oh. A yiɗi ni a seppini lan min. Non, mi seppinaani ma grand jom. Ɗo menen ko men no payke ko yara jende fana mi yattaya. Adamawa. Ayo, aduna. Aduna on no wawa sa inni ñedduku. Ko non aduna on wayta. Etiti. Aduna non kadi ko tentaaka. Haala non mi yewtuma. Aduna koko etete. Kono aduna etantaake. Ko honɗum aduna etante? Ko mesure ɗon a eti, a etani. Donc ko etante. Aduna etantaake. Si min ni aduna etantaake, goɗɗo wakkilantaako aduna. Ɗum no wawa sa inni a huuɓitay aduna on fof leɗɗe. Waɗa hoggo. A anndi koye 10 leɗɗe maayata. Ko fii keso. Keso ko banndiraawo an. Keso ko neene gooto an. Kono min e Mamadou Bordeaux min yewti piiji buy. Min e Mamadou Bordeaux ko min yewti kon. O inni lan o fottuno e keso. O yewti mo ɗi goɗɗo yotta ɗum banndiraawo mo. Ɓe seedi. Ɓe yiltiti, o jooɗi, o miijiti, o tawi o perdi. Wo jaka on, wo keso, kaka Mamadou Bari jon woni. On heɓini mo. Anni déjà. No, abbo lan. Donc, e nder ɗum, o wi'immi, wo jooni ko faala, ko yo mi accu keso yiltitoo ka fulawa, kanko o yewtidi e maɓɓe ɓen ton. Min non yewti, wo kanko déjà ɓen inni mo. Si tawi lan anndi, o inni ɓen min mi anndaa fii mum. Kono kanko o anndinay lan après ɓe gérata tout. Min no problème alaa. Min no jooni ɓay ari haa o yewtiri non. Min mi waawataa salanagol mo. Donc, si tawi ɗum ɗon waɗi, mi waawataa kadi wonde ɗo hiɗen ɗo fii honɗum. Min mi muññike ko o wi'i kon fof, mi yaafike ko reedi, o ƴettiri ni reedu. Min kam mi woni ɗo, ɗa anndi taw miɗo mari fat. Hannde miɗo regretti. Mi yiɗaa kadi mo an on bona. Donc, ko boni o yiɗataa mo. Merci. Donc ɗo ko maa mi laaɓani. Sa yii non mi innima kadi mi muññike kono keso on artata ka suudu ɗo. Ko parce que ko to aru kadi o fawalan albala o ɓuri ko o waɗi ko. Non. S'il te plaît. Ɗum ɗon tun woni a wolantaa lan. Goɗɗum min nama o, mais ɗum ɗon tun non mi jaɓata. Seeku, iwata on keso ko neene goo. Awa. Ko satti ɓili wo, ko satti ɓili. Alaa ka hawka, alaa buruure. A faami? Ko dongal ma non, Sayku. Boni moƴƴi ko dongal ma. Alaa ka hawka mo. Donc, selinnugol o moƴƴintini kono ɗum ɗo. O, so moƴƴi, sa muññike, muñu furay. Ɓuttina hoore ma. Anni kon faala. Keso heɓi leçon. Na e ko bobugo, mais na haa to. A faami ɗum ɗo yoni mo leçon. Min miɗo taƴini hannde kadi ka keso seedi e ɗum ɗo o. Wallahi o wattana yile ko watta. Selu few, jokku haaju ma. Si o faala artude ka suudu, min yo artu mi wonda. Yeru ko mi wata mi waɗande. Mi jaɓi, mi jaɓi. Kono ɗo ɓa Mamadou Bordeaux hari fewji. Wonen e ɓaawo fewjoore makko non. Inchallahu kadi mi gera gerte ɗen fof haa o nodda. O expliquana ma. Fii taw wonu ko sengo an inni. Mais ɗo on, keso on, ko banndiraawo am. Min hay so ko sengo ma iwa. Voilà, awa accu tun jooni, o yilto taw ka famille seeɗa. Fii Allah. Ko ɗum mi faala ya wanna. Fetta sonjo e nene quoi. On son terto ɗin. Ko an tun wata gerde keso. Min gerugol ngol fof, saaku maaro e 500 000 si yehi lanni. Wannan ɗi. Faamaali ko mi faala ma haalande. Non, sagan en fottay ɗon. Ina ni, ni a jaɓi. Faamaali ko mi faala ma haalande kon. Alaa yiide ko mi woni yiide kon quoi. O fetta o sonjo e yummiraaɓe ka. Min newnanan ko min numa ko. A jaɓi. Sey ko ɗum non faaliraɗaa. Jooni, acci taw man ka min numaɗa. Na watta jiggol, na mi watta jiggol. Ko Allah watta jiggol. A faami? A yi'a ɗo goɗɗo nde wootere mo feƴƴa o wela ma. Yi'aama kam mo feƴƴa o mettira ma ni ara fof so o waɗaama. A faami? O sikke bi mi fuɗɗi ma yi'ugol fii ma weli lan moƴƴa non.